Tini swrang salo Dholai hangkorni bisingo khopjak Ambassa bwkhasteni Kathalbari amchaio Sri Sri Prabhu Jogobondhu Sundore mwtaino phiyogwi rijakha tini kaisa naithothok pandani bisingtwi khlaiwi amchaini MLA Porimol Debbarmani yak romwi tini. Aboni yagulo tini o naithothok pandao phai manjak phaikha hasteni Tiprasa hamkrai bedekni montri Rampodo Jamatia. Borokno karwibo tini aro a pandao tini phai manjak phaibaikha BDO Munmun Debbarma akonsongno khobwi amchaini hodani samung tangnai Amit Kumar Reang akonsongbo. Tini Kathalbarini Jagotbondhu mondirni kwtal nok chengjakha. Nok to chengjakha bhumi pujani madhyome. Hwnkhe tini o nokni chengmung arombo wngkha. O jagao ano rohormani bagwi ang tini oro jara mondir committee-ni jara karjokorta rok, o bibhinno jagani je mondirni karjokorta rok, borok ano rohormani bagwi borokno ang ani bwkhani simi ang hambai janogo. Ar tai kaisa kok wngkha, chini Tripura rajyo o jerokom bhabe chini jonojatini moddhe dhormantokoron wngwi tongo, abo khub udbekni bishoy. Aboni bagwi jara Sonaton dhormoni bagwi jara prochar khai tongnai, kam khai tongnai, boroni tinini dino khub guruttopurno boni bhumika tongnani dorkar. Ang abo hai mone kha. Karon chwng age Sonaton dhormoni borok, abo tinini dino jara Christian dhormo thanai dhormantori tongnai borok abo kosinani nai. Aboni bagwi ang jara Sonaton dhormo bai jara tongnai rok, borok ang koinai, borok teibo kaham khlai Sonaton dhormo, Hindu dhormo no prochar khlaina bagwi. Ebong aboni ekta ongo hisebe tini oro Kathalbari o kaisa mondir, mondirni udbodhon. Abo hai khlai bibhinno jagao teibo mondir wngnai ani asha, ebong abo hai khlai Hindu dhormoni prochar prosar wngnai. Dhonnobad. Ambassa uponogor de kwlaimo. Kaisa tini oro mondir. Oro tongbai. Pasapasi bhokto bindorok, orono phaina borokni